Obishia was an MCE then on terms of many bo me MCE Obiana make me fund some new kuma. My best hand makada. Sebra omu opposition. Menen no so so die ekokama. Oba me radio station sabra radio station wo efie oba ho oba bia beto me obechia me no akotena so aye na adwuma no mo ne ade. Menen no won so so die tumi ne epre. Eno o ma yire o mo aye adwuma na o ma ba ba mu. Eno no ye adwuma nti no sebe ye de tumi ama no se MCE. Da ye bo ne din se MCE na mo kevet. Okay. Ade chi happen of frame na WhatsApp so. No say bra MP ya electrons o utinkwa. Utinkwa na betu kwanti me ba ye be din komo. Ti me ba ye na afin tutu ya ye say ye be approve no no mo ne ade. Na approval mu no na che say enkrofo bi akoshe chire e the politics bi akoshem e the ene be akoshe na adwo mu say me no me mpese ye be approve no na sabe me no me NDC ni na no ani a me ye de beba me party ni enti no na bibia ni hosa o ye na adwuma na emu PM nsam no e ba mu no e na me ye say wo ye hwe assembly ho no mu a sabe mhihye wo ho no mu no aha no a MPP ye to abadodo no say only assembly members no be kan akasa no matter wase a ni obeka no mbeti a ebeko ye enti PM no sabe wo fa wo ye MC na onya PM ofi ba bia no beboa say na be ya PM a on shada anye party umsa assembly no ye nko ne party no so bia ni mo bia party and PM wo hoi osofa pio bia ni so ye MPP ni o de say but anye MPP no they call assembly ho enti sabre no mo po bi o person ye PM me so me ye politician enti menya interest MCE no na me need your obetimi aye MCE a ba PM ne dia obi apre dia wo some support no bigidi se me party for ni bi ekogina obi achi enom no keke ka hon de adwen omom de ye no so mara nyade if you o ye adwuma enyama ni bo ha tetete a na wonti ase na unhunu ba me ma yese sebe penidue matemante enti enkoba se social media no dia odo batusu bia obi batusu bia no be ya no na unso kasantwi bia na unso ka bi etia no because social media nyonkwa na woso wi ase afa na nyina woso bi obi ahwe enti sebe se unnim kasa anasa wanhwe ho ye ya nie obeye no ebema osu adadi na obi ehunu se ase na otie